A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullah wa salamuhu ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina wa rasulina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sii rkano so kalilintad, kapipiya a ginawa, so rahmat, kabarakat o Allah subhanahu wa ta'ala. Langon a manga di pndarainon sangkiyangkaya page tano, lalayon dn, antonaa ini ba, mag-on the by, ko di tano di mapamakalangkap a manga taalim tano makapantag ko di tano di kandirogoda ko kipagintaw tano ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya ko kapipitan na adn oto a live tano, aya piyagosay tano na giyangkoto a sompat, giyangkoto a paman a programa tano, andamanaya i so langon a bangnsa tano, langon a manga pagari tano, babay tano, sa giyangkaya koliling a Pilipinas na andamanaya i katordowa iran ago kabgi ran sa importansya. Di ran kipndarainon sa makapanagontaman siran sa aya, antonaa ini ba, pkhakan iran a manga karni, odi na pkhakan iran a manga manok na so miyasombali sa ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i kapkhahalal o pkhan tano a manga sapo, igira aya paman a kiyasombali on na miyasombali sa ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap roo na adn oto a i'lan tano, mapita na pagpoon na so Dhul Hijjah, na adn a giyangkoto a babay akn, ha? Babay akn sa Jinsan, na go so manga pd iyan na request iran na tig iran na, Kaka Maulana, na pagosayan ka so antonaa i pagokitan tano sa giyangkaya 10 gawii pkhaona sa Dhul Hijjah, sabap sa kagiya, antonaa ini, pagpoon dn mapita o bgay so Allah subhanahu wa ta'ala. Pagpoon mapita from July 11, 2021, na taman ko July 2021. Giyoto i 10 gawii a pkhaona sii sa giyangkaya Dhul Hijjah. Sabap roo manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na katitotito niyan na adn a manga pangonaan a manga di tano ron di kandirogoda, ka kagiya adn a manga okit-okit iyan. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wal fajr, wa layalin ashr. Sadaqallahul azim. Igira a miyagibet so Allah subhanahu wa ta'ala ko masa, datar angkoto a kiyagiraw niyan na wal fajr, miyagibet sii ko wakto a fajr, na katitotito niyan na mala i implication sii ko agama tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Di so loks iyo na di dn ploklokes na lalayon dn makatotokar sii sa giyangkaya social media, ka datar angkoto a pagari tano a tig iyan a pnalamat kami aki goro ami ka aya dn a kadaklan ko manga masjid tano imanto na di katawan antonaa i pnggalbkn ami ka kagiya mapita na pagpoon a giyangkai a 10 gawii ko Dhul Hijjah na di ami katawan ka kna ba na di on di mamagosay sii ko manga masajid. Na ina on na kna ba sakmbo ka adn mambo a manga arga iyan a manga ari tano a manga ulama, di iran aya di pamagosayn. Datar a giyangkoto a pama membro sa giyangkaya Philippine Khutaba, giya Al-Asdiqa, giya United Imam of the Philippines, ago so manga pd a manga ari tano a manga ulama, maapd siran mambo sangkaya social media, na di ran aya di pamagosayin. Na so loks iyo, ipsobat tano ron a giyangkaya ipegombong tano ko miyangababatiya niyo ron sa social media. Wal fajr, ibt a tig o Allah subhanahu wa ta'ala ko masa a fajr. Oto. Na mala oto implication, ka kagiya wal fajr. Aya pd a implication iyan na so manga tafsir iyan na kaimportante o fajr, na pd anan ko sambayang a bardain. Sadn sa makasambayang ko bardain, maana so sambayang a fajr, sambayang a isha, na opama ko makapantag on a kapatay na diriso skaniyan sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Pandapat iyo. Aya pn a manga pd a implication a giyangkoto a kiyapangibt o Allah subhanahu wa ta'ala ko fajr, na pndapati niyo man a miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atayil fajr khairun minad dunya wa ma fiha." Maana so kasambayang sa dowa rakaat a sonat sii ko onaan o fajr na antonaa ini ba, tomo a di so doniya a rakhs so dalm iyan. Wa layalin ashr, wa layalin ashr. Maana giyangkanan a opama na minitondog on a masa, wa layalin ashr, giyangkaya 10 gawii na sii sa Ibnu Kathir, na aya implication, odi na aya dn a tindoan iyan na sa aya pakasosongan sangkaya wa layalin ashr, na giyangkaya 10 gawii a pkaona sii sa giyangkaya Dhul Hijjah. Miyapagosay tano a giyangkaya 10 gawii a pkaona sii ko Dhul Hijjah na miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'na hadithihi, a giya tig iyan i manga gawii a pkasbangan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaya doniya, da dn a ba on pkalawan ko manga simba on a salih, opama na manga simba a salih, sii sa giyangkaya 10 gawii a pkaona, na da dn a ba on pkadatar. Pndapati niyo man a miniiza o manga sahabi, "Ya Rasulullah, walaw jihadun fi sabilillah?" Apiya pn a tig iran so kanjihad sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Na'am. Walaw kana jihadun fi sabilillah." Apiya tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam so kanjihad sa sabilillah. Inonta bo a aya makalelebi ron, pakalebi ron opama, na so sakataw a mama a lominiyo, kharaja min baitihi wa malihi. Opama na lominiyo sii ko walay niyan, aawidan iyan so langon a pitemo tamokan iyan, na da dn a minibaliyan iyan ko pitemo tamokan iyan a kapinggasto niyan sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i makalelebi. Aya pn o ba, aya manggolawla na aya dn a miyanggasto na so tamok na go so ibaratan na so ginawa sii sa giyangkoto opama a kiyaliyo niyan ko walay niyan. Sabap roo manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyoto i kapakalelebi a giyangkaya 10 gawii a pkaona. Mapapadalm a sii sa giyangkaya 10 gawii a pkaona, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so Yawmul Arafah ago so Yawmun Nahr. Tharoon a Yawmul Arafah na so ikasiyaw sii ko Dhul Hijjah, giyoto so kapagokop o nomanaik sii sa Arafah. Giyangkoto a kaokop sa Arafah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na isa oto a rokon o kapnay haji. Basta a nomaik ka a di ka makaokop sa Arafah, na da ka makanay, makapnay haji ka paroman. Kna ba adn a ibarat na ba ka pkabayad sa fidyah, pkabayad sa dam, ka adn a katapali a giyangkoto a antonaa i di ba dn ka kapakaokop sa Arafah. Adn pn a dam iyan, corresponding penalty. Igira a da ka makaokop na makapnay haji ka paroman na pakasombali ka pn sa aya minominos iyan na onta, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap roo na aya balas iyan ko kaokop sa Arafah, tagiya itanodan on a so manga ki-request sa giyangkaya live tano imanto, na aya balas a giyangkanan a kaokop sa Arafah, na so langon a pkaokop sa Arafah sangkaya ikasiyaw, sangkaya Dhul Hijjah, na raja'u kawaladathum ummuhum. Miyakakasoy siran sa datar siran o aya kiran dn kinimbawataan o manga ina iran, na da dn a ba miyalamba a dosa iran. Allahumma amin. Insha Allah na pniyatan tano a makapamagonota tano sa kapnay haji. Banda giyangkaya pandemic, insha Allahu ta'ala na banda giyangkaya 2022 na banda pang-goodbye. Anda sabap na katiya, aya kiyaopakatan na asar ko na kabakonaan so manga taw na pang-goodbye a giyangkaya coronavirus. Ogaid na so sktano ron na aya, tonaa ini ba, di tano di pamakalangkapan na aya kapang-goodbye a giyangkaya pandemic na kagiya pd aya ko manga tiyoba, manga tpng o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya dn a mapniniyat o Allah subhanahu wa ta'ala ko kapphakatalingoma o manga tiyoba iyan na kalokalo a tig o Allah subhanahu wa ta'ala o ba kano, antonaa ini ba, mbalingan sii rakn, mbalingan tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga viewers ami sii sa giyangkaya koliling a Pilipinas, sangkaya koliling a doniya, na antonaa ini ba, aya katitotito niyan giyangkanan a ayat a dhaharal fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, kapkailaya sii ko ibarat na manga tiyoba o Allah subhanahu wa ta'ala ko liyawaw lopa, liyawaw ragat, na sabap ko kiyambaradosa o manga lima o manga manosiya, na aya bolonganan. Bolong, bolong. Ko katatagoyan ko Qur'an, na pmbalingan tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu ta'ala, manga pagari akn, manga babay akn, apiya pn paulit-ulit. Apiya giyangkaya pamilya ko na ko paulit-ulit akn. Kagiya antonaa on i sowan tano, igiyoto i isosorat sa Qur'an. Aya kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala, "Udkhulu fis silmi kaffa, wa la tattabi'u khutuwatish shaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Sold kano ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala sa tarotop, kna ba na pphamimilian on. Ka aya kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala na tarotop a kasold tano ko agama niyan. "Wa la tattabi'u khutuwatish shaitan." O ba tano misowasowa ko manga shaitan. Ay, pandapat iyo. O, di tano ron misowasowa, ari manga pagari ko. Manga pagari ko a manga tablig, manga pagari ko a manga ulama, manga pagari ko a madakl a taw. O ba tano misowasowa ko manga shaitan. Giyangkaya manga shaitan na aya plantation iran na sii ko manga poso tano na paganay ron na giyangkoto opama na di tano iran di pakapanakoton. Pakapanakoton tano iran na sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, shirk. Giyoto i paganay, ha? Shirk. Na plantation oto o manga shaitan, manga iblis. Khapakay na pd a kapanakoto a giyangkaya adn a manga lalangan o Allah subhanahu wa ta'ala, psogokn tano. Na anda dn giyanan i maporo a kapanakoto igira so lalangan o Allah subhanahu wa ta'ala na psogokn tano. Datar opama na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa la tafarraqu." Ay pandapat iyo. Di kano ptotolaka. Na ay pandapat ka imanto, madakl a magariari, mitotolaka, poon mambo sa eleksyon, poon mambo sa kapartido, poon mambo sa kangrupo. La, wa la tafarraqu. Na isa nan a opama pkhasogokan sa giyangkanan a shirk, kapakasakoto tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pandapat iyo. Kataya ko mapan a giyangkaya eleksyon, khapakay pman a mabaad tano. So, kabasa ko a, antonaa ini ba, so btad tano na di tano dn kaisaisa. Giyoto a kabasa giyangkoto a ari akn a fiskal a pngoyatn ka ka Maulana, andamanaya i maisaisa so manga Muslim, ka sabap ko di tano kaisaisa na gii ni da a rarad o ba kapsagad o kandato sii sa giyangkai a Pilipinas ka katotoroay. Siyaki aya na di khapakayan, siyaki oto na di khapakayan, sakn bo i khapakayan. Ka kinaoba oto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a di toroay si Isol ago si, antonaa ini ba? Giyangkoto opama na kasisang, opama na ba nga siran ba dn a pakapagabaya ko kapagmbaw iran na da dn a ba iran na kapmbagakaan. Ay, pandapat iyo. Kna ba manga ibaratan tano aya. O ba kano pkharayai ka, manga ibaratan aya ka anda pkhasaboti, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu. Apiya antonaa on i klidan tano ron. Antonaa ini ba sii ko grupo a manga tablig na wala tafarraqu. So grupo manga ulama, wala tafarraqu. So grupo manga dato, wala tafarraqu. So grupo madakl a taw, wala tafarraqu. Kagiya oto i kapakaligtas tano sa giyangkoto opama di tano kakasopaka ko kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan na plantasyon anan o manga iblis, plantasyon anan o manga shaytan. Ikadowa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na kibr. Kibr, plantasyon. Aya kabasa o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, na so adn a kibr iyan sii ko poso iyan, datar bo indang a tikap. Na aya kabasa o Allah subhanahu wa ta'ala, na makasold so onta ko pso a ragom o makasold skaniyan ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhubillahi min dhalik. Ikatlo, hasad. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto opama na dengki. Aya bo da piparoan ko sharia al-Islamiyah, kapndidengkiya tano na antai maona ko first saf. Giyoto. Aya pndidengkiyan tano na antai mala i jikar, antai pndidengkiyan tano na antai mala i miyabatiya sa Qur'an. O in other words, na giyoto bo i khapakay a kailangan na kalawanan ta so pd a taw. Ogaid na sii ko manga pd a kapagintaw, na di dn khapakay ka totoroan anan sa ayat. Totoroan anan sa ayat. Min sharri hasidin idha hasad. Oto, pelindong tano ko Allah subhanahu wa ta'ala ko karata o giyangkanan a hasad, giyangkanan a dengki. Giyangkanan a kapakadengki na aya pn a kabasa on o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya kapkhatotong o amal o madengki na datar dn o kakadg o giyangkoto a kapkhatotong o makadg a itagon. A'udhubillahi min dhalik, sii da lalaw tano di magamal, kapkhatotong bo sangkaya olaola tano a pndengkin tano so pd tano. Ikapat na ghadab, plantasyon, giyangkaya pndapating a mana, apiya matatago tano ko manga ahwal, matatago tano sii ko manga ibarat na environment a kapagagama, na pkhailay rktano pn a giyangkoto a karangit, pkhailay rktano a giyangkoto a kaptitidawa tano. Marominsang i kapaparasan, na di tano pn di makapapasonga. Aya kabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La taghdab, la taghdab, la taghdab." O ba kano pkhararangiti, o ba kano pkhararangiti, o ba kano pkhararangiti, innal ghadaba rijsun minasy syaitan. Giyoto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manood tano sa giyangkaya mawdu tano. Alhamdulillah, giyangkaya, antonaa ini ba, Yawmun Nahr, matatago sangkaya 10 gawii, pkhaona sangkaya Dhul Hijjah, na giyangkoto a Yawmul Arafah, koto a antonaa oto ba, miyandirogod tano. So pkaokop sa Arafah, na prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala a datar dn o gopn inimbawata a da a dosa niyan. Miniiza o manga sahabi, "Ya Rasulullah, so manga taw a kna ba pkaokop, na siran sii maasong?" Na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya sowaan sktano a kna ba roo pkadarpa sa Mash'arul Arafah, na insha Allahu ta'ala na pniyatan tano a pmowasa tano amay ko July 19. Giyoto i Yawmul Arafah. Aya kon a balas iyan, sa dowa ragon a dosa. Saragon a miyandosa tano a iprila o Allah subhanahu wa ta'ala, na saragon pn a dosa a da tano pn manggalbk na inirila rktano dn o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Sabap roo na panotoln akn rkano, detalyean akn rkano sa malo makambat giyangkaya kapkorban tano. Aya kakorban, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na oriyan o kapakasambayang tano sa Eidul Adha. Sii ko July 20. Na giyangkanan a kakorban, opama na giyangkoto, opama na ibarat na kapenombali tano. Malo tano ron na likas a korbani. Sktano manga tablig na lalayon tano dn a pkhneg sii ko manga ulama sa giyangkai a tablig a giyangkanan a korbani. Opama na aya korbani na sadn sa manga galbk o agama a adn a pkhakorban ka on, opama na adn a pkhasakripisyo ka on, adn a mipromasay ka on, adn a mipsowasowat ka on, sabap sa kagiya miyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala, inaw, di ka dn kakowa so mapiya o di ngka on maosar so mapiya rka. Ipanabat ka. Na manga pipiya a manga oras a datar aya. Na sadn sa ana korban iniyan, opama na sa di niyan di, opama na mipromasay ko agama na korban oto. Na bnar ko miyaosar bn sangkaya kapanombali. Na, okay. Giyangkaya kapanombali sii sa giyangkanan a ika-10 ko Dhul Hijjah, na khapakay pn a o di ka makapanombali ko ika-10, na sii ko ayyamut tashriq, sii ko ika-11, ika-12, ika-13 sii sangkaya Dhul Hijjah, na khapakay a manombali ka on, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kokoman o giyangkaya kakorban, opama na kapanombali sii sa giyangkaya ayyamut tashriq, na antonaa ini ba, kna ba wajib, ka sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah a giyangkai a kakorban. Isa a miyapanotol o manga ulama tano, na sa kon sa ana di, sa di makakorban, na giya ini pmbaloy a serbis iyan amay ko plalag sa mahsar, giyangkanan a mahsar, na giyanan so plalagn tano a 3,000 ragon, 1,000 ragon a ipnakdg ka, 1,000 ragon a ipmantaran ka, 1,000 ragon a ipnondagay ka. Na sadn sa di makakorban, na adn a serbis iyan sa giyangkanan a kaplalag iyan na sa mahsar. Giyoto aya hokoman iyan sii ko fiqhi, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa ini ba, sunnah muakkadah. Kna ba wajib. Aya dalil sa kna ba wajib na so Abu Bakar radiyallahu anhu, ago so Umar radiyallahu anhu na kna ba siran mikorban. Pangali iran oto sii ko kababaloy iran a Amiril Mu'minin, a ba dn a mabaloy a paralo ko manga taw. Ogaid na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyoto i mitatando on a giya na sunnah muakkadah ka isa ko manga ulama tano na miyapamanotol iran ago miyabatiya tano pn, adn a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So manga taw a adn a kilotang iran sa mapkorban iran sii sa giyangkaya yawmun nahr, maana giyangkaya gawii a kapanombali, na o di kano panombali, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, di kano di pagobay rakn sangkaya kapsambayang tano. Subhanallah. A'udhubillahi min dhalik. Pira pman ari manga pagari tano a, antonaa ini ba, pkaapas sa pkapanombali sa giyangkaya yawmun nahr. Hay manga pagari ami, manga viewers ami. Giya na malo tano aya inda'wa, opama na giyangkaya live tano, pakalangkap tano ko manga pagari tano a adn a kasombali iyan, adn a kilotang iyan. Opama na adn a kilotang iyan sa mapkorban iyan. Na panombali kano aki, ka kagiya sunnah muakkadah ini, ka inisogo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i kakorban? Satiman a onta. Opama o khagaga nga satiman a onta. O di na satiman a sapi. O di na satiman a kharuf, mutalamb, o di na satiman a kambing. Giyaya i pkorbanan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kon a kakorban, na antonaa ini ba, aya kon a pmasaan tano a pangangayaman na da a ba niyan paawing, da a aib iyan, kna ba lpo, kna ba bota, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kna ba pkhasakit. Opama na di ka khapakay korban sa onta a pkhasakit, o di na lpo, datar o sapi, datar o kharuf, datar o kambing, na di khapakay a ikorban so adn a aib iyan o di na pkhasakit skaniyan. Sii pn ko manga hokoman iyan, na aya kon a idad a mapapnto. Di na khapakay. Mapapnto opama na recommended idad a pmasaan tano a pangangayaman o pmasa ka sa onta, na so, antonaa ini ba, miyaka from 3 years to 5 years. Na khapakay oto a di korban opama ko onta. So datar mambo o sapi na 3 years, na giyoto i mapiya a di korbanan. So kambing na saragon a idad iyan, na so kharuf na 6 olan na khapakay a di korbanan. Ay, pandapat iyo. Giyoto i manga okit-okit ko kakorban. Khapakay a di korbanan so babay a pangangayaman. Babay a onta, babay a sapi, babay a kambing, babay a kharuf. Na khapakay a di korban na asar a da aib iyan, opama na da sakit iyan, kna ba bota, kna ba lpo. kna ba pkhasakit, na khapakay a di ikorbanan. Igira ko na ino imanto na ini kiyapag-live tano, ka aya mas mapiya na mapamasa tano dn so mambot, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ka antonaa ini ba, an tano mapamakakan piyapiya. Aya ko na kakorban na so, apiya gin so kasombali, datar angkoto a miyan-discuss tano sa slaughtering house na daan-daan na, antonaa ini ba, treatment a mapiya ko pkorbanan, odi na sombaliin a ayam, daan a pmakakakan piyapiya sa manga pkn iyan, datar o manga otan, na go bo sombaliya. Opama na mas mapiya na ngiya-advance sa kapamasa tano sa kambing, kapamasa tano sa kharuf, odi na kapamasa tano sa sapi. Na giyoto i kakorban, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa ini ba, khapakay a timotimo so pito kataw, opama na pito kataw, pito ka pamilya, the head of the family, opama na the husband, na pito siran ka pamilya, na mamasa siran sa sapi, na miyakonsider oto a korban iran. Aya katitotito niyan na, aya niyan di akn di, opama na ptawagn akn na so manga pagari akn a manga dato, head of the family, ka kagiya sktano i papadiyogatan sa kakorban. Why? Khapakay a so korban tano na maapd roo so misis tano, maapd roo so manga wata tano sa giyangkoto a pkorban tano. Aya khagaga ngka na kambing, na makakorban ka sa kambing, na maapd roo si misis ka, maapd roo so manga wata ka sangkoto a pikorban ka. Khapakay a timotimo so pito ka pamilya sii ko satiman a sapi na korban iran, na opama ko makasombali siran sa sapi, na giyangkoto a pito ka pamilya na palapalaya siran dn miyakakorban. Ay, ba na ba tiyo? Go, isa pn a malo akn sa plikasawan, ana pakaisa, ana miyakaisa rakn a tig iran a, Maulana, khapakay a pakakorbanan so miyatay. Why? Why? Khapakay a pakakorban tano si ama ko lay, pakakorban tano si ina ko lay. Ka khapakay a da siya makakorban sii sangkoto a kaoyagoyag iran. Na imanto na inaw kagiya mimbabawata sa adn a manga tamok iran. Ay mas mapiya i prakis tano so manga ama tano, manga ina tano, ko manga sowasowat tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap roo na giyoto i opama na kinakinanglan, opama na giyangkaya opama na manga osayan tano saya, opama na pniyatan, opama na sombali ka sa korban na pniyatan ka giya na korban i ina ko lay. Pniyatan akn aya korban i ama ko lay. Pniyatan akn aya korban i bai ko lay, dato ko lay. Subhanallah, inaw na inaw. Giyanan i mapiya, ibarat so manga taw a adn a minibagak iyan a manga pamilya niyan a makababalabgan, na apiya pn a miyada sii sa giyangkaya doniya, na kagiya ibarat na adn a wata iyan a mibabagak iyan, na continue a giyangkoto a kapkorban iyan. Sabap roo manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na so langon a adn a pkorban iyan, na imanto bo i kakhapakay a kapanganoko niyo, ha? Imanto bo. Today, taman sa ibarat na ibarat na niyan kapita, kaya mapita na siya kaman so paganay a Dhul Hijjah, na di khapakay o ba kano panganoko, di khapakay o ba kano tpd sa bok. Insha Allahu ta'ala na pdompiyo kano dn imanto, skano adn a mapkorban iyan. Skano mambo a manga misis, skano a manga wata, a pkorban so ama, opama na mister ka, na pkorban so ama tano, na pdompiyo kano dn imanto, insha Allahu ta'ala, ka kagiya giyoto i pd a okit-okit a ibarat na giyangkoto a kak-impidi sa giyangkaya simba tano sangkaya 10 gawii a pagkaori. Aya ba na ba tiyo? Inaw na, so pkhalipatan akn sii, na so manga arga iyan na manga ari akn a manga ulama, na pngganapn iyo ron, ka di khapakay a madakl a di tano ron na, ibarat na katotolikan, odi na katolikan ko di tano ron di katharoa. Sabap roo na sii ko di akn pn na, antonaa ini ba, kasalamar kano na si Karim a marhum besar, na tig iyan a alim, pwede ikorban so isa a kambing ki ina ago ama, salamat. Oman i satiman na korban i ina aka, na go satiman a korban ki ama aka, Karima Maruhum Besar. Di ka opama na aya ngka pakakorbana si ama aka, na mararambit iyan si ina aka. Oto, ka kagiya isa a hokoman na o sakata a dato, sakata a mister, na o korban ta, oto, o korban ta, na miyakakorban si misis ka, na miyakakorban so manga wata ka. So, aya pakakorbanan ka, na si ama ka, na miyarambit iyan si ina ka. Insha Allah, na ino ka pagosayin bo iyo manga arga iyan a manga ulama tano. Si Karding Songkit, Benji Baginda, aw. Sa kabsar i bayaw. Ibarat na ki account si. Salam aki bayaw. Dariday Panganonen, masha Allah. Benito Norhana, Allahu Akbar. Insha Allahu Ta'ala, na kagiya oto na miyailay akn oto a pagari akn na si Paramount Sultan, miyag-live oto mambo. Alhamdulillah. Na riba kano san makariripan o sa kapkorban sa Lipa City, makariripan o so kapkorban iyo san sa Batangas. Insha Allahu Ta'ala na miya-notify tano dn o manga pagari tano a manga Turkish, brother, Turkish in Cagayan de Oro City. Imanto na miyakariparado siran dn sa penombaliin iran a manga ayam, ibarat na pendistribute iran na sii ko manga pagari ran a manga Muslim. Aya okit oto i ta mapiya a kakorban, na sombali tano, na peninindaan tano ron, na tego tano ron pen sa manga extra tano, na antonaa ini ba, so ped iyan na ipemamagay tano. Waya ki bayaw. Di mamangoda so bayaw ngka ka anda sabap na andi pekesipati o ba miyaolay. Miyaolay so bayaw ngka. Salam Kaka Alim, kepakay a ibarat na kapagakika sa giya koma a khutbah. Kapagakika. Giyanan a akika na mbida ago so korban. Akika na para nan ko manga wata tano a inimbawata. Waya inimbawata na wata aka na mama, na aya akika niyan na kambing na dowa timan a kambing. Waya wata aka na babay na aya akika niyan na satiman a kambing. Mbida oto a simba a giyangkanan a akika, ago giyangkoto a penombaliin tano sangkaya Yawmun Nahar, giyangkaya Yawmun Nahar, na giya so kiyasombali o Nabi Ibrahim alayhis salam ko Ismail alayhis salam. Na isa ini, tonaa di, ipegkormat tano ron a pepenombali tano mambo sa ayam. Salam Maulana, so karabaw, kepakay a korban, oway. Prilai ako niyo, ka da kano na tomalo, insha Allahu Ta'ala, na kepakay a korban, insha Allah. Ka kagiya ped oto ko manga pangangayam na kalalayaman tano, ibarat na sii sangkaya Pilipinas na ipeseda tano a datar o kipesedaan tano sii ko sapi, sii na da onta sii, na isaliyo tano ron so karabaw, insha Allahu Ta'ala. Na si Warit Makatangkop, Melman, so karabaw kepakay a korbanen. Insha Allah. Kepakay a timotimoan o pito kataw, na aya iran mambo sombaliin. Na. So, insha Allahu Ta'ala na pekanoden akn rekano bo so salam a langon a viewers akn. So, da akn si maaloy. Giyangkaya monitoring akn na korang i ka-monitor, benda di mamimili mambo sa peki-shout out iyan sii. So, salam akn so langon a bangensa ko sa giyangkaya koliling a Pilipinas. So manga pagari akn a manga ulama, so manga pagari akn a manga solotan, so manga pagari akn a manga bai, na sii rekano so sanang a maliwanag, go so langon a pamilya ko a pepamakineg imanto, pekanoden akn rekano bo so salam. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.